Ah, waray pa kumadi yana. Okay. So, maupay nga kulop ha iyo habang naghuhulat kita it iyo sweldo. Oo. So, ano na nga Sabado, nakanhi ako, pero waray ako makakanhi gud kay nawara ako. Mga naglibot-libot ako, Virgie. Umagi ak didi ha may kuan, ha may City Hospital. Pero amo to yana, nag-drawing man sketch hi architect. Oo, baka na, kuan ko na, nakit-an ko na. So, yana, ano na nga sa naton nga pag-aram han pulong han Dios na tutdoan naton tikang han pulong han Dios na an pamaagi, tanan man kita karuyag naton magkaada hin katalwasan, di ba? Ngan an rason kay ano naton kinahanglan hin katalwasan kay tungod nga makasasala kita. Ngan siring han Biblia, an sala may-ada kabayaran. Ngan an siring han pulong han Dios, an kabayaran han aton sala, kamatayon. Kon diin an Biblia nagtututdo ha aton na may-ada duha nga kamatayon. So, an ikaduha nga kamatayon, amo ito an lanaw han kalayo. Hin-o ba didi nakakaintindi na tanan hin Waray? May-ada ba didi diri nakakaintindi hin Waray? Ah, tanan. Okay, okay, okay. Kon ako may-ada taga, kuan, taga Mindanao or ano. So, amo ini, amo ito siring han pulong han Dios, an ikaduha nga kamatayon, amo ini nga lanaw han kalayo o impyerno. Oo. So, yana, siring liwat ni Jesus, amo ito nakuman ni Jesus para pagtalwas. Amo iton rason kay ano hiya namatay ha krus, kay hiya an, amo iton pamaagi para tubuson niya o magkaada hin katalwasan an iya mga tawo. So, yana, an pamaagi para maangkon naton ini nga katalwasan na ginhatag ha aton han Dios, pinaagi kan Jesus, pinaagi han pagtuo. Amo an siring ni Jesucristo. Dida ha Juan 3:16. Yana, nato pag-iistoryahan yana, parte han Biblia. Hin-o ba didi an tigbasa han Biblia? Waray nabasa. May-ada ko didi gamay nga Biblia, pero Tagalog liwat ini hiya. Pocket Biblia, ang Bagong Tipan. So, lima pa la an akon gindara. Pero kon maruyag it iba, oo. It maruruyagon, magdadara pa ako sunod kay damo ini. Oo. Ayan. Oo. Sunod, magdadara ko it iba. Pira kamo dinhi ngay-an? Unom la, sir. Unom la? So magdara ko bisan na la tulo. Iba, Agustino. Aw, waray, nagkaibanan na kamo dinhi. Para ha iyo, ano ba it karuyag sidngon it Biblia? Para ha imo, ano ba it Biblia? Ano it karuyag sidngon it Biblia? Ha? Binabasa? Tama, o, dapat binabasa. Diri hiya disenyo it balay, di ba? Nga inkakadto la altar. Binabasa gud ito hiya. Tama, oo. May-ada pa? Hin-o didi maaram na magbasa han Biblia, maggamit han Biblia? May-ada man didi ha aton? Waray. So, an Biblia, may-ada hiya, kuan, sunod magtututdo ako ha iyo hin mga practical parte Biblia. Pero yana, mag-focus la kita, kay tungod kulang kita hin oras. Mag-focus la kita hin bersikulo. Okay? Nasiring didi ha Juan 3:16, aw, diri Juan 3. Una Timoteo 3:16, nasiring didi an pulong han Dios, duro, ano to? Duro kaurusahan an aton gintutuohan nga kamatuoran. Aw, Second Timothy. Ikaduha nga Timoteo 3:16. Nasiring adi, Ay, ay. Nasiring didi ha ikaduha nga Timoteo 3:16, Kapitulo 3, bersikulo 16 ngan 17, an bug-os nga baraan nga kasuratan gininhawaan han Dios, ngan nagagamitan para pagtutdo, para ha pagsaway, para ha pagtadong han mga sayop, ngan para ha pagtraining ha pagkamatadong. So, usa la anay nga bersikulo. So, nasiring an aton pulong han Dios, ini nga baraan nga kasuratan, ginpapahibaro ha aton, gindi-describe hiya, o ginsusumatan kita niya, niya kabutangan, ini hiya, gininhawaan han Dios. Tikang talaga niya ginhawa. So, karuyag sidngon, an Biblia, ini nga baraan nga kasuratan, An pinaka, kuan ini, pinaka, an nagsurat ini, an tanan nga idea or tanan nga nakasurat idi, tikang gud ha Dios. Kay gininhawaan han Dios. Kumbaga, kada libro may-ada tinatawag nga author. Pamilyar kamo ito, di ba? Kada libro may-ada tiya author or nagsurat. So, yana, an pinaka-author han Biblia, an Dios. Amo ito, kay nasiring didi, gininhawaan han Dios. Sanglit, an usa nga tawag han Biblia, an usa ini nga tawag ha iya, pulong han Dios. Kay an pinaka-author hini nga Biblia, an Dios. Sanglit, an tawag gihapon niya, pulong han Dios. So, yana, nasiring ngadi, an bug-os nga baraan nga kasuratan, gininhawaan han Dios, ngan nagagamitan. So, nasiring an pulong han Dios, ini hiya, an iya pulong nagagamitan. So, yana, karuyag sidngon, kun an usa nga butang nagagamitan naton, it sigurado naton ito matatabo ito nga usa nga butang, pirmi naton gagamiton. Kay nagagamitan. Ha iyo trabaho, ano an butang nga pirmi niyo nagagamitan? Martilyo. Martilyo, di ba? So, amo ito, ha iyo trabaho, nagagamitan ha iyo an martilyo. Sanglit pirmi niyo gingagamit. So, yana, nasiring an pulong han Dios, ini nga pulong han Dios, tikang ini ha Dios, nga nasiring nga nagagamitan. Okay? So, siring pa kanina ni Sir, an Biblia binabasa. So, pamaagi para magamitan an Biblia, kinahanglan babasahon naton. Diri kita mababaro it pulong han Dios kun diri naton babasahon. Di ba? Kun gusto naton mabaro an kaburut-on han Dios, aada dida ha Biblia. Kay amo ini an iya pulong, di ba? Diri ka mababaro han kaburut-on han Dios kun diri ka nagbabasa han iya pulong. So, amo ito nga an rason na kinahanglan, amo ito usa nga rason, nagahatag aton rason kay ano naton kinahanglan magbasa ngan mag-aram han pulong han Dios para kita makasabot han kaburut-on han Dios. An kaburut-on han Dios makikita la naton dida ha Biblia. Diri naton ito makikita ha iba nga libro. Di ba? Diri naton hiya makikita ha comics, ha dyaryo. Diri. Makikit-an la naton an kaburut-on han Dios dida la ha Biblia. Kay amo ini an pulong han Dios. Nga nasiring an pulong han Dios, nagagamitan ini. Para ano? Para ha pagtutdo, para ha pagsaway, para ha pagtadong han mga sayop, ngan para ha pagtraining ha pagkamatadong. So, amo ini an pulong han Dios, ginhatag ini ha aton para kita magin matadong. Tututdoan kita niya paano kita magigin matadong, sasawayon liwat kita para magin matadong liwat kita. Ngayon, para ha pagtadong han mga sayop, o, tatadongon na naton mga sayop ngan training. Kumbaga, in short, ini nga aton, ini nga Biblia, amo ini it aton guide. Di ba nasa Bible? BIBLE. Ito iya kada letra may-ada it iya karuyag sidngon. An karuyag sidngon han Bible, Book of Instruction Before Leaving Earth. San-o ka bumaya hini nga kalibutan, amo ini an mga instruction han Dios. Diri ka mababaro han mga sugo han Dios, han iya kaburut-on, kun diri ka nagbabasa hini nga Biblia. Sanglit kun gusto nimo mabaro an kaburut-on han Dios ngan an iya mga sugo, adi, pagbasa han Biblia. So, yana, may-ada na kamo Biblia. So, bisan la usa ka page kada adlaw, okay na ito iya. Pagmata nimo han aga, okay gihapon ito, nagaampo ka, san-o ka kumaturog, pagmata nimo, nagaampo ka. Mas maupay na an imo pag-ampo, sasabayan nimo hin pagbasa han Biblia. Kay ano, it pag-ampo la, pinaagi la it pag-ampo, diri ka makakasabot han kaburut-on han Dios. Kinahanglan mo mag-abri hin Biblia, kinahanglan mo magbasa hin Biblia para makasabot ka han pulong han Dios. Kay bangin pag-ampo nimo, may-ada ka mabatian, di ba, di kita makakasiring nga kanan Dios ito. Di ba? So, para ka makasabot han pulong han Dios, aada an Biblia, abriha hiya. Nagagamitan ini para pagtadong, pagbulig ha aton, paggiya ha aton han matadong nga kinabuhi. So, yana, an tawo may-ada niya karuyag sidngon or definisyon. Ano ba it karuyag sidngon matadong nga kinabuhi? An aton Dios naghatag hiya han Biblia, kay amo ini an definisyon niya it pagkamatadong it kinabuhi. So, di ba? So, it panuyo it tawo dinhi ha kalibutan, it iya siya nga panuyo, maghatag hin kalipay ngan himaya ha Dios. It imo ngani kinabuhi, diri ngani nakakahatag hin kalipay ngan himaya ha Dios, mag-uuli it imo kinabuhi, masamok. Waray kamuraya, waray peace, waray kapayapaan. Pero kon it imo kinabuhi, iginhatag nimo para han paghatag han himaya han Dios ngan iya kalipay, may-ada kamurayaw it imo kinabuhi. Bisan makuri it imo kabutangan, may-ada ka kamurayaw. Kay ano? Kay an imo kinabuhi, iginhatag nimo para han himaya han Dios. Okay? So, amo ito mensahe aton yana, ini nga pulong han Dios, an baraan nga kasuratan, an rason kay ano hiya tinawag nga baraan, kay tikang ini ha Dios. Pulong ini han Dios. An aton Dios, baraan. Sanglit iya pulong, baraan gihapon. Okay? May-ada kamo pakiana or gusto niyo maklaruhan? Waray. Pagkita niyo, an aton gin-istoryahan yana, maupay ba an aton gin-istoryahan yana? Nakakabulig, makakabulig ba ini ha iyo kinabuhi? Bulig. Salamat, sir. Salamat. Diri pa kuan hul-os. Sila kay hinay-hinayon ta la ini, ah. Oo. So, yana, dadi yana, may-ada Biblia, yana ha iyo. Ginaaghat ko kamo nga abrihan niyo ito nga Biblia. Okay? Basahan niyo, siring pa kanina ni Sir, binabasa ito. Okay? Diri ka makakasabot han sugo han Dios o kaburut-on han Dios kon diri ka magbabasa. Okay? So, may-ada pa pakiana ha iyo? May gusto magpakiana or may gusto magyakan, komento, han aton gin-istoryahan yana? May-ada ba gusto didi maghatag hin komento? Oo, okay. Maupay? Thank you, sir. Nasiring, sir, maupay kuno. Ini naton Bible study, pagkita, maupay ba ini nga may-ada kita Bible study? Oo, maupay man. Maupay man. Amen. Amo na salamin, gudti it letra, di ka nakakakuan. Pero ha iyo balay, may-ada ka salamin. Amo. Pero nadadara nimo imo salamin? Maupay, dadaraon mo na hiya, kuan nimo, magbasa. So, amo ini nga panahon nga nimo pagdaop ha Dios. An pamaagi pagdaop ha Dios, pagbasa it iya pulong. Di ba? Oo. So, kami nira Brother Monching, ni Architect Monching, nagba-Bible study kami. Usa ako nga nagtututdo ha amon grupo. Ako it ira usa nga Bible teacher. So, yana, tungod nga may-ada gihap kahit papaano, diri man niya makuan, may-ada gihap paghigugma ha iyo hi Architect Monching. So, gusto niya, an iya nakikit-an na, nga nasasabtan niya tikang han pulong han Dios, gusto niya mabaroan gihap niyo. Kay siring pa, it kalipay nga makasabot ka han kaburut-on han Dios, maupay hin duro, malipayon ka nga tawo kon nakakasabot ka han kaburut-on han Dios. Okay? So, amo ini an mensahe aton yana. Okay la, mag-ampo kita kon waray na pakiana. May komento pa? Waray na. O, madali daw la kita, no? Waray na kita magkuan. Sige, let's pray. Langitnon nga Amay, salamat hini nga kulop. Salamat na ikaw an nagtirok ha amon. Salamat na an mga tawo nga aanhin dinhi yana, ikaw an magbulig ha ira, ikaw an maghatag hin kusog ngan proteksyon ha ira trabaho. Ginaampo ko nga an ira relasyon ha imo, an ira pagtuo, an ira pag-aram, an ira kaaram, tikang han pulong han Dios, ikaw an maghatag hin halarom pa, ngan ikaw magtubo hit ira pagtuo. Salamat han ngatanan, salamat gihapon han paggamit kan Architect Monching nga masumat ha ira an pulong han Dios. Ikaw an maghatag han kusog ngan bendisyon hit iya ginhihimo. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen. So, damo nga salamat ha iyo. God bless ha iyo. Okay la, mag-picture la kita? Okay, sige. Pakita ko la ha iya nga nag-meeting kita.